Cristina y Néstor antes tienen, yo me anoté acá, plazo fijo millonario, caja de seguridad con millones de dólares, departamentos en Recoleta, en Constitución, 25 inmuebles en Santa Cruz. ¿De quién estás hablando? De la familia Kirchner. No, pero la familia Kirchner es una entelequia. Existe. Pero para eso, Néstor Kirchner, así como vos decís que tenés Cristina media casa. Kirchner, Máximo Kirchner, Florencia Kirchner, Alicia Kirchner y debe haber 50 Kirchner más. Total, La responsabilidad penal en la República Argentina es individual. Sí, ¿Está? por Entonces, supuesto. Cristina Fernández de Kirchner, que es la persona a quien yo conozco, no conozco al resto, es inocente y no podría ser corrupta. ¿Sabes por qué? ¿Por qué? A ver. Porque es demasiado inteligente. Y a la gente inteligente le chupa un huevo eso. ¿Cuánto ruido te hace la fortuna de los Kirchner? Mira, sí. a mí me hace ruido, a la base no. A mí me hace ruido porque yo creo que la regeneración de la política es necesariamente un voto, no te digo de pobreza, pero sí de simplicidad de vida. No porque piense que a priori está mal tener una casa importante, un patrimonio importante. Los políticos que se admiran, no sé cuál es el patrimonio de Merkel o el patrimonio de Biden, pero te puedo asegurar que son infinitamente superiores al del más rico de los políticos en la Argentina. No creo, Y bueno, y nadie investiga demasiado cómo la tienen, digamos, ¿no? ¿Quiénes son los ocupas de territorio, de grandes extensiones de territorio en la Argentina que compraron a precio vil? Lewis, Benetton y también Lázaro Báez. Yo quiero que se distribuya la tierra de Benetton, pero también la de Lázaro Báez. No me importa de qué partido político es.